Ond mae'n anodd gen I gredu, Elwyn, edrych na chi'n gweithio yn y gweithdy bach cyfing yma, ac yn trin y cyn am mor ddyheig, mae dim ond ers 8 mlynedd â chi bydd wrthi'n gwneud y llwyau caru. Wel ia, rhyw 8 mlynedd bas felly, rhyw deimlo bas ni wedi gweld enghreifftiau o waith cywrain gyn bobl yng Nghymru yma. A mi roedd rhyw symboliad I mi I gychwyn fy hunan felly ynte. Wedi gweld gwaith gyn amryw un. Ac mi nes I dechrau ymddiddori, ddigon carbwl yn y dechrau cofiwch, ond mi ddoth wyn yn yr adeg bach. Ond da chi hefyd wedi olrhain hanes y llwyau caru ma'n do? Wel, do dipyn o'n i'n sylwi bod na chydig iawn o bobl yn deall be oedd y gwir bwrpas nhw'n te. A'r gwir bwrpas wrth gwrs oedd na nhw oedd yr unig anrheg fedra rhyw fachgan godlodaidd I roi i'w gariad yn yr hen ddyddian te. Yr hyn sy'n syni pobl wrth edrych ar y llwyau caru yma, di sut da chi'n gallu gwneud i'r peli bach pren yma symud oddi mewn i'r cae a'r cadwyna hefyd? Wel, mae yna enghraifft yn fanna. Hwn ia? Ia, enghraifft fawr iawn wrth gwrs. Ond mater ydi o, oedd y fel barhad, da chi'n gweld, da chi yn dal I garfio y belan yna o hyd. Nes yn y diwedd, da chi'n mynd I chael I dorri'n rhydd yn te. Da chi'n charfio hi mewn yna. Wrth gwrs, y llian byd ydy'r bel. Mwyaf anodd ydy'r gwaith, wrth gwrs. A'r gadwyn yr un fath wedyn, ia? Y gadwyn wedyn, dyna chi hen waith anodd iawn yn ôl y marn I. Ydy gwneud cadwyn, ydych chi'n... Ydda i'n licio mynd yn mesul dolen fel hyn yn te. Mae yna ambell un, mae yna ddarn arall o bren yn fanna. Mae nhw'n licio torri'r pren I gyd I gychwyn. Ond fa i'n teimlo bydd hynny'n gwanio'r gwaith, allu. Ond mae'n dipyn o isio gwaith, dipyn o fynadd efo go. Isio mynadd job, swn I dweud. Mynadd job. Mae'n eich enghreifftiau fan hyn o llwyau gorffenedig ac mae yna stori'n gysylltiedig a bob un wrth gwrs yn does? Wel, oes, dyma chi lwyr rwan wedi cael ei gwneud ar gyfer Capten Llong a'i wraig yn te, Mr a Mrs Capten Hughes a Mrs Meinir Hughes. Ac gyda nhw 3 mab, Iwan, Hugh a Gareth. A wedyn mi roes I Hynwan o'n fanna. Ia. A mi roes I'r 2 belan ma yn mama iddyn nhw. Hynny'n cynrychioli'r 3 mab. Ac ar hyn o bryd, ydych chi'n gweithio ar y llwyd a ni'n mynd I roi i'r par sydd ar fîm priodi? Dwi'n gweithio ar hon, mae hi yn mynd ydw i'n deall I wr ifanc. Mae o'n ffermwr ac dwi wedi gwneud yma'n hyn cribin a ffigwarch a cysgub I ddangos beth ydi alwedigaeth o. Ac mi diddordebau y ferch ifanc dwi'n deall ydi darllan a chwaraeon ydyn dwi wedi am roi llyfr yn fan yna a racet a pel yn fanna I ddangos be mae hi'n ymddiddori yn o lle te. Ac wedyn mae'r enwa yn dod yma'n hyn a mae dyddiad fod I ddod yn fanna, 2 galon ac ati. A'r olwyn wrth gwrs yn y canol yn dynodi bod y gŵr ifanc yn mynd I weithio I fod yn I gadw'r wraig felly ynde. Dwi'n wedi hynny'n fodern neu pidio ond dyna fo. Mae'n meddyliau fan dwi'n credu. Wel dyna ni, mae yna dipyn o waith ar hon, dwi'n eich cymrydych crefft chi'n fawr iawn, Elwyn. Fawr, oes wir. Mae yna waith, garw anyn nhw dwi'n gwir. Pa goedyn da chi ddefnyddio gyda'r llaw? Wel, y coedyn yma, rhyw fath o fahogan I dio. A dwi'n meddwl bas ar hen bobl yn gwrthod iwsio coedyn modern fel hyn, tas nhw'n cael y cynnig te. Oedden nhw'n iwsio sycamorwydden a derw ag ati yn yr hen ddyddiad, ydych chi'n gweld. Ond o'na'n byd arall, oedden nhw'n gael yn de, oedden nhw'n gofod iwsio arfer y coedyn oedden nhw'n tyfu ger y tŷ felly.